Ob tug ntxhais neb mus dab tsi los? Wb mus ua si los xwb os. Ua si. Hnub no yog vas dab tsi cas nej tuaj mus ua si na? Hnub no yog es vas cas no. Ua cas nej ho laib tuaj pem ua si? Es twb peb phav ntawv lawm xwb. Es twb lawj ntawv nej mam tuaj puas yog? Lawj ntawv mam li tuaj. Neb tuaj saib liaj los yog neb tuaj dab tsi os? Wb tuaj saib liaj thiab tuaj thaij duab si xwb. Es yog li koj hu li cas na? Kuv hu Zaub. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Koj nyob rau lub xeev dab tsi ne? Kuv nyob xeev Khuam. Xeev Khuam los? Es koj tus xov tooj hu li cas na? Kuv tus xov tooj 9186623 os. Tus ntxhais no kuj yog tus ntxhais loj siab zoo nkauj kawg thiab na. Es yog li tus tom no hu cas ne? Kuv hu Nyiag no. Es koj yog xeem dab tsi os? Kuv yog xeem Yaj os. Koj nyob lub zos twg? Kuv nyob xeev Khuam thiab. Xeev Khuam los? Koj tus xov tooj ne? Es kuv twb pom tus tshiab, tus tshiab ntawd kuv tsis nco qab zoo. Koj tsis cim laib puas yog? Yog li koj tus fev hu cas na? Kuv tus fev Ab Nyiag Yaj no. Ab Nyiag Yaj no los? Zoo siab tau paub koj na, ua tsaug na.